PNTL fó formasaun ba guarda seguransa parajen, nune'e bele hatene regras parajen. Tersa semana ne'e, Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste fó formasaun ba guarda seguransa parajen iha loja sira ne'ebé iha kapitál Dili, nune'e sira bele iha koñesimentu kona-ba sinais tránzitu sira, hodi nune'e bele autoriza kareta sira ne'ebé para iha loja ho di'ak no tuir regras. Iha objetivu ida-ne'e, oinsá para sira atu bele fó koñesimentu di'ak liután ba ita-boot sira. I iha mós iha objetivu segundu maka atu koñesimentu mós kona-ba regras tránzitu nian. Regras tránzitu nian ne'ebé maka ohin ita hotu akompaña katak ita-nia MC foin fó sai, katak orsida husi parte Diresaun Transporte i Komunikasaun mós orsida fó matéria mós ba ita-boot sira, husi tránzitu rasik mós orsida fó mós matéria ba ita-boot sira. Komandante Xefe Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál hateten, liuhusi formasaun ba guarda seguransa parajen ne'e bele ona ajuda PNTL, liuliu iha diresaun tránzitu, hodi bele kontrola transporte sira para tuir regras. Ho formasaun ne'e, husi parte pesoál de parajen ne'e bele ona ajuda Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, oinsá para atu bele kontrola transporte sira ne'ebé maka sempre hamosu engarrafamentu iha kapitál Dili. I iha formasaun ne'e, depois ida-ne'e, ita-nia ekipa husi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu sei halo observasaun, kontrolu diariamente ba iha pesoál de parajen sira-ne'e, atu bele funsiona ka la funsiona. Ita espera katak atividade sira-ne'e ema hotu-hotu bele tau atensaun. I aproveita ba oportunidade ne'e, aviza mós ba iha loja sira ne'ebé maka nia ulun fatuk toos, lakohi fó ona ema. Ita sei koordena ho parte DNTT, atu bele instala tiha be sinais be bandu labele para ne'ebá para nia mós bele hetan sofrimentu, ema labele bá hola nia sasán. Tanba ne'e, husu ba loja sira iha kapitál Dili ne'e, atu bele kontribui ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós koordena i haruka sira-nia ema pesoál sira-ne'e, ita fó formasaun. Guarda seguransa parajen ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e mai husi loja sira iha kapitál Dili hamutuk 100 resin. Ekipa kobertura, GMN.